Yo, hayi ayipheli mntakabawo into kaVuyokazi kunye no-DJ Zonzo. Nanko uHazel Kotu intokazi ka-DJ Zonzo ibheke ku-podcast kaLungelo KM Engineer Your Life iyokwathetha ngalento ichaza uba uVuyokazi uyaphosisa akananyani ebalisa ba kanye kwenzeka ntoni ngala weekend uVuyokazi athi yena wayeyophangela eRhawutini uZonzo lo wadibana naye nje eklabhini uthi uHazel nansi inyani Lungelo khanikhe nimamele ke bethunani i-episode le izawudlala namhlanje at 12 o'clock ku-Engineer Your Life with Lungelo KM. The story that he presented to me was that he brought her over to Gauteng. Flew her from Cape Town to Gauteng. Yeah. So it was not a work trip, as she said. No. She was flown in. She was by him. Okay. And they spent the night together. Sure. I think we all adults, they spent the night together. Mm-hmm. I remember there's, if I'm saying this correctly, she posted a video saying, I've never met him, didn't know him. We're just having fun in the club and we happened to make out. It was like random. No, it wasn't random. He paid for your flight. He paid for your room. You were in his car. He took you to the club. You were drinking his alcohol. He was taking care of you. He was your man that night. He was your man. In the morning when you woke up as well, you woke up with your man, you know. So just own it. Again, if we are going to move forward, if we are going to heal, I'm not fighting her. I don't have any sort of ill will or whatever against her. The same way that I forgave him, I forgive her as well, you know. And I genuinely, I do not blame her. She was duped. Shame. She was duped. And that is on him. Badikwe down ke abantu ku-comment section yale clip bathi hayibo yintoni intombazana idithi come out ithetha into ye-cheating ibitshitelwe ntontoni bekutheni ekubeni kobe ngatshatanga notshata, she's just a girlfriend yena kuqala. In fact, I mean usisibhanqa koba axolele uZonzo abantu bethuka uba hayi kanti udyola naye nyhani. You are Hazel, we expected more from you. Sent uba abantu ba-understand ba like why ezothetha ngale nto. And then ke bethunani mna indlela endibona ngayo uHazel naye ufumene opportunity yozibeka out there uyabo ewe besihleli simazi nje benaye ne-podcast apha ku-YouTube bekhe watrenda ngento kaPrince KB wethandana naye wethu, so bengekho nto bekuthethwa ngayo lately, so ufumene i-chance yoba aphinde abe kwi-spotlight obviously. So ke naye she's milking it. I wish uVuyokazi can realize uba ubuseleb ngoku, so she needs to move accordingly and une-following ne-support eninzi that she doesn't need to be flown in or out ngabo Zonzo, you know. She can just get a man engaphaphiyo engekho even naku-social media or, you know, a celebrity right nje decent, because ngoku whatever ayenzayo izohlala ijongiwe. Singomamgobhozi sohlala sifuna uyazi, sohlala sifuna uthetha ngayo ngoba kaloku wathandana nomntu okwi-reality TV show uMpumelelo wakwamseleku, samazi wanabantwana naye wakwi-reality TV show. So into yakhe injalo bethunani, otherwise akho nto xaba ayenzileyo ingenziwayo ngabantu ekugqibeleni. But anyways, khanikhe nitsho ke nakuba nicinga ntoni ngoHazel lo ude abheke kwi-podcast eyoqhubekeka ethetha ngale nto ka-DJ Zonzo naye bese siyilibala. Umamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.